Peb tus haib haib tuaj nram no na. Haib tsis haib li tiag los mas. Peb peb leeg na. Peb caij nyuj na. Nyuj cab peb xwb tsis yog caij. Peb twb tau zaum saum nyuj nrab qaum na. Lawv peb tus poj niam mus lub tod lawm. Cov tod mas hais ncaj nej peb tug poj niam caij mas yog cov niag maum xwb os. Lawv caij cov haiv, caij haiv peb caij maum koj tseem hais. Peb tug poj niam tig nrog caij phawj lawm. Cov nplej no tiag, nplej ho, tseem nplej. Cov no, cov no yog nplej no. Lawv los yog nyuam, tab sis cov no lawv ua pub lawv cov nyuj na thiab lawv cov ntxhw na. Pub cov peb tab tom caij khiav no cog los. Lub caij cog ces tsis tau pub, pub neeg lawm, lub caij no ces, lub caij no lawv pub neeg. Yuav mus lav npam, nyuj caij, neeg zoo nraug sis mas caij ua nyuj. Yus twb tau zoo nyob tim ne. Yog tau caij tsheb tam sim no kuj caij tej tsheb no thiab. Tsis hais zog qhov, hais zog peb mus taw. Nyob thaum cas los nyob tim ub, peb yus yeej tsis tau caij nyuj ib zaug li ho. Neeg kuj tsis tau caij, nyuj kuj tsis tau caij. Yog puas yog? Kov xwb caij yog. Ub, nej pom cov tsheb loj ne, thauj cov Suav tuaj mus caij xwb las. Suav muaj nyiaj Suav caij tsheb zoo, peb ces caij nyuj. Cas nyuam qhuav thauj peb txog no siv los haus dej ne. Ub, cov no nqhis dej sai luaj nyuj. Thaij peb lawm. Tsis los, tab sis tsis muaj neeg thaij peb na. Tsis tau peb cov haib haib no ne. Nej ua li ko. Ub, tus nyuj no lam tau lam mus tom kwj ha li na. Npau yawg taw yawg ntaus tiag los mus puag tom kwj ha. Tsis yog, yog peb twb yuav poob qab ke nws tsav tsheb tsis zoo nws nyuj. Peb tsis poob qab ke os, nws nyuj no. Hauv zaub kis, xav ua peb ces zaub kis, zaub kis los hav tauj hav zaub kis. Xav ua peb ces khaum ib nkaus tias cov ntxov ntxov no hav zaub kis os, thiaj xij os. Tsis pom peb tus twb xav nrov nqa to tau. Yuav banana from the cow, puas muaj nyiaj? 20. Tsis yuav li, pab tsis tau, peb cov nyuj, tsis yuav li, cov nyuj pab tsis tau. Cov nyuj lawm tsis yuav. Yuav, tsis qab qaub xwb. Nws nyuj kev tsis zoo, nws nyuj kev tsis zoo tsis yuav. Kuv xav tias qab zib thaum kuv me nyuam kuv noj no tsis qab. Tim nws nyuj kev tsis zoo thiab. Peb tuaj pem Nug Zos tuaj caij nyuj na nyob hauv Tsheej Mais os. Peb tuaj deb tsis deb, tuaj puag Fab Kis thiab Mis Kas tuaj caij nyuj xwb. Ub, cas muaj ib daim duab no haib tau npaum no thiab. no na. Haib tau mus no daim duab no. Hais tias nyob pem, ua los ho pem. Ces kom peb mus saib poob nyiaj dua thiab no ho. Yog hauv no los qhov no. Caij nyuj los mus caij dua caij ntxhw. Ntxhw mas tshuav poob saud xwb os, koj tsis paub ntxhw. Caij no mus tim Mes Kas thiab caij mus tim Fab Kis. Ub, lam muaj ib tug tuaj pem thaij peb mas yom. Khuv xim lauj, tsis muaj neeg tuaj pem thaij peb lauj. Peb tham lus. Ua no koj saib los cov poj niam peb thaij tau na. Ub, lawv tib co zoo nkauj haib tas tas ntawd thiab los caij na. Koj saib nws ntxias tau lawv yuav ib thij tsis tsawg tiag. Yuav ib thij tiag. Tab lawv tus kev zoo, lawv tus caum laiv peb lawm. Peb tus, peb ob niag no khiav qeeb dau, ob niag nyuj no mus qeeb dau os. Niag su me me na. Cov niag pawg na. Ib yam li peb cov niag txiv neej ntag los. Cov niag pawg thauj maum no ces nws ceev ceev. Hais ntau tsis mus ces nyuj no. Cov niag no, peb ob niag pawg no pob thauj txiv neej nkees nkees, thauj pob. Ub, nyuj. Nyuj twb mus tsis tshua tau las, nce tsis tau toj heev las nyuj na. Peb nyuag puas phaum. Ib puas tawm, kuv twb yog ob puas na. Lub laub no ces yog li ob puas thiab ces peb tsib puas. Tab sis nyuj no hnyav tshaj, ob niag nyuj no. Ub, peb pais puag tim hav xyoob lawm. Tsis nrau. Lub tsheb no los nws tsis paub zam mus sab nrad thiab na. Yog peb tsis tuaj ces peb nyob cov tsev tseem phem tshaj no. Cov nyob tim Nplog cov tsev zoo no yog cov muaj nyiaj. Txhob cem Nplog, tsis muaj Nplog ua rau peb, peb tseem tau nyob cov twb tsis zoo li cov no. Cov niag tsev nqeeb no ntuag xwb. Cov tsev xws villa no yog vov vuas thiab xov vuas yog. Peb cov niag xov nruab thiab xov vov xwb yog. Cov no luag xov xi mas, xov vov xam kas xis zoo zoo. Thiab mas ob no cov muaj los yas, los yas tsis yog haib ne. Yog peb niag no chim chim ne, peb niag no na. Caij ntxov nrad kiag mas. Ob tug no mus zoo zoo, mus pem tshaj plaws. Pem tshaj plaws. Tus nrad thaub tsis tau nplawm ntag ne. Peb niag no thaub cov nrad mas lawv thauj poj niam ces lawv zoo siab, lawv xav mus. Ces niag no ces tib dub kawg. Peb tseem los ncig lawv cov khaub ncaws no, ncig tab laj. Yog lawv cov tab laj na. Cov tab laj peb los ncig qhov no, los saib lawv cov tab laj seb muaj dab tsi. Saib nej cov yuav saib tab laj, saib khoom puas tsav yam. Peb caij phuaj na. Cov no caij phuaj na, peb caij phuaj na. Saib na. Caij phuaj tam sim no, pos tas mas caij ntxhw, tam sim no peb caij phuaj na. Thaij koj lub tam sim no zoo thaij. Tawg tuav kov lawm, nploj tawv. No nws mus qab qeeb. Thaij lawm no ib chim peb tau them na. Ua kom zoo zoo, ua kom zoo zoo. Peb ceeb nkoj lawm na, nej saib os. Ceeb nkoj taug tus dej no puag nrad. Tus looj li no na kuv luag. Tas peb twb caij ntxhwj mus qhov no saud a. Caij ntxhwj mus qhov no saud, yog tam sim no peb ho caij. Ub, no thiaj tsim nyog caij a. Tsim nyog caij nkaus na. Cov tim Meskas lawv tseem pw tsaug zog. Muaj neeg saib. Ho tim Nplog los lawv tseem mus ua teb os. Cov nej niam no paub cov tim Nplog zoo ua luaj na, tsis tas paub paub cov tim mas tam sim no peb muaj muaj zog ua si cia peb ua si kom dhau nej mam tham tim Nplog. Tim Nplog, cov yuav saib yog cov tim Nplog thiaj saib nruab hnub ne, tid thiab no tib lub ntuj. Kuv xav koj yuav tsum muab tim Nplog tso cia peb ua si kom dhau thiab koj yuav mus tim Nplog nej mam. Ces wb hais hauv no na, wb hais saib laij na. Wb hais saib laij hauv no ho. Xav xov wb hais tuaj saib hauv no na. Wb hais saib laij xwb. Qhov no wb hais saib laij xwb. Wb hais mas peb cov niag kwv tij tid tuaj saib xwb. Tau 30 tawm xyoo tsis tau caij cov phoj no zaum no. Paj tau tawg zom zaws, tau de nqis hav to ntev kawg tsis txawj txog na. Koj mas koj nyob ib tug neeg tsis hais lus na, ces yus li xav zoo ntau yam lawm. Peb caij phoj pem Chiang Mai. Caij ua si na. Caij ntev mus no tsis txawj txog qhov chaw lawm, 4 kilomev. Ub, tej hav zoov tim no ntxim muaj nas kawg na. Hav tsawb, pem tej no muaj hav tsawb cuag dab tsi. สนุกมากเลย น้าก็ได้ยินอยู่นะ ที่เราคุยกันอะ ถามไป ก็โอกาสหน้าถ้ามีเวลาเชิญใหม่นะครับ จะมาใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับครับ สิ้นสุดการล่องแพแล้วก็ขอเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้โชคดีมากๆ สุขสดชื่นแจ่มใสครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ ขอบคุณค่ะ Siab dej siab tau puag saud. ใช่ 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 อีกไม่กี่วันแล้ว Nws hais tias ntse lawm no ces thov kom sawv daws noj qab nyob zoo mus qhov twg los mus zoo kom tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg li no, thiab zoo siab xyoo tshiab rau nej no. Es kom yog lwm zaus rov qab tuaj txog no ces rov qab tuaj dua, nws nyiam nyiam nej heev, nws nyiam nej cov nyiaj. Peb mam muab ib leeg 20 pab kub nkawd. Tej twb tsis cas peb twb pub 20. Lawv lam ua tej ua taw no xwb peb twb muab nyiaj pub. Ob tug no siv zog tag npaum no. Ob niag me nyuam nyob pem, pem muag xwb. Ntxim hlub xwb cia li cev nyiaj rau. Cov koj ntxhw twb ib los muab 20 rau na yom. Ntuj, yus muab xav tias yog thaum yus me me yus ntxim hlub npaum li ntawd ntshe leej twg tuaj lawv yeej muab rau yus. Tej hais tsis meej, tej hais lus tsis meej kiag. Txog, txog lawm. Ua tej qab tsuas no ntxim muaj nas kab sab, qab tsuas tim no na. Yog tus ua cai tshaj plaws los yog ntxim hlub tshaj plaws sawv daws thiaj li hlub kuv tau. Tus twg los tus hlub kuv na. Saud no muaj ib co ntab nyob saud. Muv los muv, ntab los ntab. Txog chaw lauj. Peb kuj caij ntev kawg na, tam sim no los txog qhov no na. Peb los nres rau qhov no kiag na. Peb nres no. Tam sim no peb tuaj ncig nyob rau lub vaj no na, lub vaj no lawv nyuam qhuav ua tau tsis ntev heev na. Ces lub no lawv kuj tsis tau kev nyiaj na. Neeg kuj tuaj saib coob kawg thiab na lub vaj no. Neeg coob kawg. Ib pliag mam li mus ncig rau puag pem seb zoo li cas na. Tseem mus ncig rau puag pem na. Ua tej pob zeb no haib kawg lub vaj no. Hnub no lawv tseem ua tau cov tsev tshiab zoo kawg na. Pem no ntau kawg thiab, pem no tsev mas zoo kawg nkaus. Muaj mlom muaj ub muaj no txhua nrho puag pem tej no li. Cov no lawv ua cov qaib. Cov lau qaib os tej no na. No nyob rau ntawm Tshiab Maim na. Nag hmo hnub no peb tseem nyob rau ntawm nroog Tshiab Maim no, peb tseem tuaj ncig saib lub vaj no xwb. Tas peb nyuam qhuav mus caij ntxwv los ces peb tseem los ncig qhov no na. Thaij rau nej saib na. Tej zaj no mas lawv puab tau haib kawg nkaus na cov zaj no. Neeg tuaj saib coob kawg nkaus qhov no. Tuaj taug kev ncig tej no kuj sab kawg thiab na, tuaj thoob thiauj xwb. Tom no zoo no xwb na, sab tom no na. No pog tim cov roob tid nyob hauv no ntsia pom tid heev nkaus tid lawm. No peb tuaj ncig tas laj tsaus ntuj nyob rau hauv nroog Chiang Mai. Peb tab tom txog no na, txog kev no na. Kuj muaj lab, muaj khaub ncaws, lab muaj mov noj tib si pem no. Lab noj mov haib li haib hauv no, lab noj mov. Just got myself a fridge, man. Ib co kuj kaw tsis qhib na, ib co qhib na. Lab no na, haib mus no, lab tsaus ntuj nyob rau Chiang Mai. Peb tab tom taug kev no thiab na. Peb tau mus rau hauv tas laj tsaus ntuj hauv nroog Chiang Mai. Haib no, nej saib. Tas laj tas laj xwb tej no. Haib mus no. Neeg taug kev haib li haib xwb neeg. Neeg tsis yuav ces pom taug kev xwb cov neeg. Peb los tshwm qhov no lauj. Anusan Boxing Stadium present to you the real professional Thai boxing. Come to watch the real Thai boxing at Anusan Market, next to the Night Bazaar. Start 11 o'clock tomorrow night. No mus tau no mas ntshai kawg, peb lam xwb. Peb hla kev los mus peb yuav los mus thaij duab tom no. Ib tsho thab. Nej tseem taug kev qhov no pem xwb, ti ti xwb, ub, lawv zuaj ib ce. Mus kom muaj hluas nkauj haib kom lawv zuaj plab hlob. tshua ib ce na hnub no na. Tshua zog ib chim tos yuav hnov xwb, cov yuav tsaug yuav zog thaum twg. Sab tim no los tab laj nkaus thiab xwb, muaj ris tsho hnav. Sab no los ris tsho hnav tab peb yuav los mus thaij duab, peb ceev tau peb ceev tau xwb. Lub lab McDonald nyob no thiab. Yawm tswv Thaib Maum nyob Thaib Khauj thiab. Sib txiv xwb txoj kev no pem. Tig mus no no lawv tseem muaj peb ncawm nyob qhov no na. Sawv daws mas sib daws cov, cov pob tawb zoo nkauj kawg no. Twb tig kev mus no lawv tseem muaj khaub ncaws zaj no thiab na. Sawv tij na, no thiab ces mus ces sib daws yuav xwb. Yeah, well, like, I got in Thailand.